Líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão kontinua hala'o asaun karidade hodi fahe ai-han ba povu suku Kamea, aldeia B2, postu administrativu Cristo Rei. Administradór Cristo Rei, Gaspar da Silva, hateten, estadu emerjénsia povu labele sai, tanba ne'e hanesan autoridade lokál buka koordena ho líder sira hodi identifika povu kbiit-laek mak merese atu hetan apoiu. Haree ita-nia avó mezmu katuas, mas nia la sente dehan kole, nia la sente saida, maibé nia hadomi ita hotu. Kuaze fatin-fatin ita-boot haree, foho leten, iha mota kuak, ai-laran kuik sira mós nia to'o hotu. Ne'e la'ós mai ida-ne'e de'it, maibé ba fatin-fatin hotu. Laek sira-nia naran, ha'u fó agradesimentu wa'in ba aman laran luak no aman laran di'ak, aman ne'ebé mak hadomi ami hotu ho ami-nia liafuan simples. Maske ha'u haruka de'it telefone ba, maibé ami-nia situasaun emerjénsia, aman laran luak atende ho di'ak, atende ho vontade, katak sedu ou tarde, ha'u sei to'o. Líder nasionál apela ba komunidade tenke tuir regras ne'ebé governu fó sai durante estabelese estadu emerjénsia. Prontu, ita agora iha situasaun ida-ne'e, turak matak nafatin, rona tuir nafatin xefe sira, halo tuir nafatin saida maka dehan sai karik, labele dook, labele. Ita la iha, mas di'ak liu ita prevene duké ita hetan mai, ita kaer ita arbiru. Ne'ebé, ohin mós, ita rona tiha ona katak governu, estadu, iha ona sira-nia programa atu ajuda, mas, prontu, iha kestoens téknikas, karik, sira-ne'e hotu, ne'ebé hatene katak maluk sira balun ho laran luak tebetebes, lori ona ajuda balun mai. Komu sei falta ne'e maka sira mós ajuda ha'u lori hela buat seluk mai tan, hodi fahe netik. La barak, uitoan, hodi fó ksolok uitoan ba malu. Iha oportunidade ne'e, líder nasionál ne'e fó apoiu materiál ba konstrusaun gruta B2, hanesan simente saka 50, rai-henek rada isin lima. Xanana mós vizita monumentu loron 24 Fevereiru tinan 1999, iha B2, ne'ebé juventude na'in-rua lakon vida, hanesan Francisco Henrique no Joaquim de Jesus ne'ebé mate tanba hetan tiru husi forsa Indonézia. Jimmy Fernandes, Clementino Maia, GMN.